Kāti kei te whakaaro te uepū o Nā Taonga a Nā Tamatoa ki te whakamāori i te pukapuka o Nā Tamatoa. Kua hui te uepū ki te Rūnanga o Ngāti Porou me nā hōia mōrehu o te Kamupene C ki te whakawhera i te take nei. Ā, ko te Rūnanga o Ngāti Porou te whakaaro tuatahi hei kaupapa i raro i tana rōpū Te Reo Ake o Ngāti Porou. E kaua mātou e whakapōreareatia i te reo o Te Taura Whiri i te Reo, engari i te reo tūturu ake o Ngāti Porou. E i te pērā ā mātou mahi, ka taea e mātou te wairua o te hunga kei tuawhenua e takoto mai ana i ngā urupā i reira, ā, me te hunga i hoki mai nei ki te wā kāinga. Nā reira, he mahi tino nui rawa atu tēnei, engari ia mehemea ka tutuki i a mātou, nā, ka taea e mātou te tauwhere mai i te wairua o te hunga kua moe. Kua pahure mai te kotahi tau mai te whakarewatanga o tēnei pukapuka e hāngai ana ki nā kōrero a nā hōia o Kamupene C i te whawhai i te Pakanga Tuarua o te Ao.